Við Píratar ætlum að auka traust á stjórnmálum og stofnunum samfélagsins. Með því að valdefla almenning, auka gagnsæi og vera aðhaldsafl gegn spillingu. Píratar standa vörð borgara og mannréttindi jaðarsettra hópa. Enginn á að þurfa að lifa við fátækt í Reykjavík. Allir eiga rétt á því að lifa sjálfstæðu lífi með reisn. Þjónustan á að vera á forsendum notandans en ekki kerfisins. Umhverfismálin skipta okkur öll máli. Auðvelda verður borgarbúum að taka umhverfisvænar ákvarðanir eins og flokka, nota almenningssamgöngur og rafbíla. Stofnanir borgarinnar verða líka að draga úr mengun og sóun. Við Píratar ætlum að bæta lífsgæði ungs fólks. Þeim hefur algjörlega vantað hérna málsvara. Bæta þarf aðbúnað barnafjölskyldna, menntakerfið og þetta verður byggð með góðu og ódýru húsnæði sem hentar ungu fólki. Ég heiti Dóra Björt og oddviti Pírata í Reykjavík.